Tuni a kikup ding Lai Siangtho bulphuh masa pen sim nuam ing. Sawltakte Tangthu a lian 2, a neu 47-na. Topa in upna ngah mite nisimin a kibehlapsak hi. Topa in kong kiasak ta hen. Ina gen mah bangin ah tuni thum kum a ka kipat a kipanin ah pawlpi pen a dingto in ah hih Kawlten ka na u a tin daw a cih early church pawlpi masate tungtawnin ah koi zong tha lai in ah hih a tunglam i sim tak ciangin ah amaute in ah sawltakte thu mangin ah sawltakte thuhilhnate zui-in kilawmtatna nei in ah nekkhawm nekhawm thu ngen khawm uh hi. Tua ciangin ah Pasian min phat khawm in ah tua banga a om tak ciangin ah mite in ah pakta in ah mite mai le Pasian maipha mu in ah nisim Pasian upna ngah mi behlapsak hi. Tua tawh kizui in ah tu in ah a masa pen in ah ka nasepnate uh taka USB ah ka hih uh a tom theithei ah ka hih uh om in cin tua a masa pen in presentation cin in ah tua nei nuam phot ing. Kamnate tu kum a camp ka neihna uh ta ciang hih Lawngpuai sungah maw, hih siapa Kanpalette Sia Suan Nai hi in ah a zi Kawlte Ta Liante amau nupa le a dang siamah khat Ta Lian ah amau ta un la Ta Lian mission ah maw, hih camp ka neih laitak uh. Hih zong naupangte Pasian thuhilhna limzoihna khawng camp sung mah. Hih zong hih sia pen sia Kawl le Kayin ka bia khat hi na. Nua nupi nu bang pen a piangthak lua lawp lua hawt khe mahmah hi ve. Ta Lian pan maw. Hih puansan pa zong kong sala hi na, hong piangthak tua zuzana, evangelist nasepna pan piangthak in ah, amah pen Ngiaungdong pan, Laitaya lama Ngiaungdong maw, tua tak pan a hi na, amau innkuan kuset tong liat ko cina, cu caw ne mi C block, zuzana C block i hua lama om hi na, lawp lua ha lua, nisima, nipi sima Pasian thu gen teci pang la sa ding in ah, sang kah nuam cin tun, fula ka kahsak laitak uh. Hih counseling bawlna dia kipatna thungetna ka neih laitak uh hi. Hih counseling nei. Hih naupang nupa. Naupang nupa pen dala a pan maw. A pa om nawn lo, a pa pen zu nene a sibai hi tawh a nu le amau nu tateng ko kiangah hong lut. In amau inn pen, dala amau inn pen kikhopna fellowship a ka neihna uh hi. Hih puansan a nu ahi maw, hih dala bang khat na uh. Hih dana Kanpalet sia Suan Nai zi hi, titi za maw. Hih pen sia Suan Nai nu, hua lama pen he, huate nu ta counseling bawlna maw. Hih dana hi kik e. Hih tak pen. Nena dala worship fellowship ka neihna uh. Puan sit lo bang uh pai mai kei. Ko lo mah mai hiam ci leng tu lai ko. Puan kuat cin suah ziau. Hih tak pen Sunday school ka hihna uh. Inn sung pen paren tawh om lo ai cia mial mingmeng pia lai. Inn pen bel dena chairman pa gen ciahciah inn bi ve maw, lo buk ciahciah. Buk a tung bi, bi zong hi lo in ah, dani mu gua bi ve. Lai Siangtho dotna a cih laitak maw. Hih a khat khat a hi. Hih a khat bang a cih laitak hi. Hih dan pian hi ve. Kikhopna bawlna hi, inntek nu a, tanakha pia lo pen hi a tanu maw. Mimi ke tawh kibang cin, Mimi ke a cih tang maw pui. Hi tua Sunday School hihna inntek nu a yang pen lo. Tua den na kikhop bawlna lawm mahmah in a kikhopna hong pai tangtak ding. A ban, hih pen Tailian hi leuleu ta maw. Tailian hua takah Sia Suan na hi a, siamah, ko siamah ka cih hi takah a mai gol nu maw. A mai thau. Khin tan la cina. Kawlte Buddhist a piangthak lian. Ina lawm mahmah in a. Christmas tawh na lo a, i un bili thot den. Ama ne mi ai ca man lawmte nei na, tua kiang, tua kiang, tua kiang a cing. Banban a, pai na tun, mi tampi tak gupna ngah suak ta. Hi takah, ya siamah te gel na, counseling a bawl kina cia hi ta. Ya mukate, pawlpi in ka leisak uh hi nong ai ve. Ei un gili muka ci pian nong ina. Tu sunga silsak ina. Nakpi a phatuam guah thuakna maw. Cinatna pan hong kem tuam. Tukpi, tukta le pai teitei. Mun khat ka paina bang uh. Hi tan khawng mah tukin cin. Kan sung tawh kibang ina, tua pen tui huk peuhpau pai ding ci maw. Ei le kan cia min phuah lian kai ve. Tua takah inn niam ina khat ten ui bek khawi. Ta nei lo cin tua tang ui khawi. Ui bek tawm tua lak piak pai. Sidan, hi tana. Hi na. Hi pen naupang note tawh man ka ti zaihna. Ta leng. Tu lam, Kawlgam ciah leng hi bang hi ei guai. Taka nuam hi sak na mah bang lo ina. Tu zong ai sa ni lai maw. Tu pen bei dek nai lo lai. Ko ka ciah te tua ci lai dei ve. Hi dan khawng ai ve maw innte. Tak khawng khuadak kiukeu liang nuam lua. Tanlin, Tanlin, Tanlin Mission lungna hi. Tua pen, Setong let kuata hi lama puan gel nu, nupi nu pasal hong si mawk ai ve. Hong si tak cianga ko galgal ina, hi pen, heaven na ka pia ngai tak uh. Hi zong tua tua kizom. Hi puan gel pa pen kan palette ka gi thasia uh hi. Dena a sipa tanu hua maw, hi a sipa zi hua, a tanu teng hua, hua, tanu teng thum hi pa dia ne. Den teng ke lak in cing nasepih kua te lak ah hi ong om kha thei lo maw. Dena sia su en nai ci pa naunu. Ei, ka siamah khat uh maw, Matupi pan, dana kipai gege hi. Kuset tong let kuata, fellowship bawlna. Tua, pharmacy om sawng tung, om sawng sung tenga, mau bawng teng. Hei kikhopna ka neihna khat uh maw. Hih nu bangah piangthak lian nai lo na lawp mahmah cina a kilawp kei hi. Hih Mucu maw, Mucu siamah tegel. C block. Luzana C block a. Mucu siamah tegel hi. Sana pangte giat khawng hi na, hi ni, guah tam lo leng pai lo ziauziau hi. Naupang tui tam lua, tui khang ci ziau hi. Guah pana tui khang a tam mawkmawk hi lo na, a pa ma gu na mai ciah tuate kah to pai thei lo. Amau gel maw. Hih kikhopna khat tu, phalbi lai, Christmas lai maw. Ya, Miu pawl Sunday School naupang note. Hua lama a siamah hi a khu ding. Hi a tal kidawk pen. Ka upa khat uh hi. Tal upa. Oh, tua teng hi se le. Nami le. Tua le. Thungetna kiamna nei ni. Topa Pasian, tuni sun hun in ah, hih bangin ah nangma nasepnate en khawm in ah, kikum khawm in nong omsak man Topa nong hehpihna kong phat hi. Tuni nangma kammalte ka kikupna ding uh ah Topa nangman kithuahpih a, hong ompih a, hoihtakin ka kam ka mukte Topa nangman siansuah a, nangman nong zat ding le a za ngai mal khat ciat thangahna, kilampehna, nangma nasepnate ah lawpna hatna neih theihna ding thupha nong piak a, lawmta nong gualzawhpih ding deih in lungdam kong Topa Jesu min suang ngen kiam in Topa Pasian aw. Amen. Masa pen in ah pawlpi i ci. Pawlpi cih tak ciangin ah, i Mate lian 16 a neu 18 ah, i suang tungah ka pawlpi ka lam ding hi ci Topa Jesu Khrih in ah gen hi. Pawlpi cih tak ciangin ah Pasian a, Topa Jesu a, Topa Jesu sisan tawh a kilei, a kiphut pawlpi hi in ah. Bangin ah kipawlna mawkmawk, tama khawng bang khawng maw, kipawlna naingan, kipawlna tuamtuam hi lo in ah, Khazih pawlpi, Topa Jesu pawlpi kici ngiat hi. Pawlpi pastor-te pen ei Pasian thu hong hilh ding, hong vak ding hi in ah, amah pen a neipa hi lo in ah, pawlpi neipa hi lo in ah, hong vak ding. Tua ahih manin ah Topa Jesu in ah Peter zu kiangah, ka tuute na vak in, ci, thum vei tak ci hi. Peter zu a nong it hiam? Hong it man Topa. Ka tuute na vak in. Khat vei sam, Peter zu a nong it hiam? Hong it mah veng aw. Ka tuute na vak in. Thum vei sam leuleu. A bang hi thei thu a ci nuam phial ding ka mai maw. Hong it mah veng aw Topa. Ka tuute na vak in ci dek. Tua ahih manin ah pawlpi sia cihte pen tuute a vak ding. Tua hi in ah, hih pawlpi cih kang kipan mawk hiam i cihte hih sawltakte khut sung pan a kipan. Sawltak a lian 2na pan kipan lian hi maw. Pentecost pawi pan a kipan in. Tua teng pan in ah Kha Siangtho tuaksuk dan a, biakinn sung mi tampi om ngeingai pen. Meidan khat kuang zazak kei mawk in ah, lamdang sawm lei khawng kuang zazak kei. Tua le pau dang a pau ngeingai, kam tuam hi lo in ah, gamdang pau a pau ngeingai ci. Amau gam tuamtuam pan a hong pai kikhawm mai cia, gamdang pau a pau ngeingai ci. Tua ni in ah mi gupna ngah mi 3000 kibehlap hi ci. Amen. Tua kipan in ah pawlpi pen hih bangin ah bei mangthang lo in ah, nungzuite makaihna tawh hi ta leh, tua thu um mite tawh hi ta leh, a ni a ni a hun in ah khangkhang in ah khang toto in ah, tuni a leitung bup ah zel ta hi. Den in ah ka theih zawh pawlpi neu pen ah ka pai mah tawh kizui in ah, leitung bup ah pawlpi gol pen Korea no, 2000 kum in ah conference ka kha. Tua pen tu tung in ah innkuanpih nu musak nuamte ka hih manin ah paipih in ah, tua zong mi pen na na sia lo mahmah leuleu in ah, a huam teng tawh, a building teng tawh hi mahmah lo, kumpino khat hi maw. Tua le a zing ciang a thungetna mawl ah pai ding ci ka pai le, tuate mah, tuate pawl mah na hi leuleu. A pawlpi kum 40 cinna na bawl leuleu. Tua tak a teng bek zong pen ei gambup CY sang tam zaw khin. A la sai zah tang a thu ngen ziahziah, Pasian min phat ziahziah, thupha ngah mawk mah a lo ding mawk ci kai. Tua in ah pawlpi cih tak ciang a thungetna thupina den ciang a hih sawltakte kalsuan zia tungtawn in ah kikum to ni in ah. Hih Pentecost ni in ah mi 3000 a kibehlap khit ciangin ah khatvei Peter zu le Johan te in ah thuhilhna 5000 hong kibehlap leuleu. Tua pen nasia mahmah, tua khit teh hong pai toto, hong pai toto in ah Pasian kihtakna le Kha Siangtho huna tawh hong khang toto. A tawpna bang ci a, siampite nangawnin upna hong nei uh hi, upna thu hong ngai uh hi ci pan maw. A tawpna pen a maw. Mite piangthak ziahziah kei tuang a bang kei tan tua te siampite zong hong ngai uh hi ci pan maw. Tua hi ciangin ah hih pen ngaihsut huai mahmah ka sak khat. Siampi cia mi mawh a nai, mi mawh mah nadinga thu ngetsak kei a hi kei te pen in ah mi a piangthak ziahziah te ngaisan pan ve. Sigunsa pan. Tua ci thei maw ka hih man maw. Pen i Khristian hih zong a sawt man le i nasep i tavuan neih lenlan man hi peuhmah lo a, Kha Siangtho in hong piangthaksak ngiat ciangin a piangthak thei pan ahih man hi tak a pen, nung khat ciat in a kul tak ngaihsut ding thupi sa mai. I Mangmuhna sunga pawlpi sagihte, maw, pawlpi sagihte laka thukim mahmah khat bang hiam cih leh, a ngana Tadi khua pawlpite, tuate pen a minthang pawlpi kici. Tuate pen tanglai-a Lydia naingan miudaw ci mai ni, a hau mahmah minthang in ah, pi 1500 a sang to a, a kilam khua sese nai ni. Tuate pen in ah a hing tawh kibang nei hang in ah si in na om uh hi ci mawk. Minthang mahmah kei mah ta leh, a Kawlpa in a te sin han si daw le ti le mi ci ang ti a le. Pawlpi minthang mahmah, caw cia daw a tin daw hi zen na. A hang a, a si khin, a si khi khe nai maw. A hing tawh kibang. Tuna ngasa khawinate i et teh, a hing le a limte kikoih theihna. A bek a tai ngai ngai lele. A koi pen a hing hi, a koi pen a tun dong hiam ci kitel lo thei. Tua tawh kibang a, a hingte tawh nuam tam ziahziah ahih ciang a si pipi pen a hing kisa, tua dan a om thei. Tua ahih manin ah pawlpi sungah ei mimal khat ciat Tadi pawlpite etteh a, a hing ka hiam, a si ka hiam ci a kisit ding. Tung pan ah tua a masa pen a gen nuam ing. Hih pawlpi masate i et tak ciang thu ngen den uh hi ci. Hih takah Cikni teng thu ngen pawlpi min tawh. Sani ni, masin kong. Thunget pen thupi pek mai. Thunget hat pawlpi Korea te mah in dih ni. A gambup hi ngiat. Zingsang nai 5 tho. Um zo lo kei ka pai man kei bang. Dawn prayer ci mawk nai 5 kipan tho in a. Pastor te ngiat kurai makai tua nangawn. Um zang ziahziah. A den cia thu ngen khuavak sia dong. Tua pan a nasep kuan suak zen lai uh vaw. Zingsang in thu ngen piak phiphet leng nasepna ki-awm hi. Tua in a khuadam mahmah ta leh phabilam bang pen thu ngen teitei, teitei. A gambup ah tua ci a lamdanna. Tua ciang a ei Tedim gam Kawlpi, Tamu, Tonzang khawng ci ni, tua khawng a pen a pawlpi a pawlpi a kikhen in tuate piangthak lo, tuate ha lo, tuate piangthak ci ni. Amau pen kibang mah te, a lawpna pen maw. Dena praise and worship dan a lawp ziahziah vive. Pasian pawlpi Tedim ah om ngeingei. Tuate pen a piangthak lo dan a kituat hi. Tua tak ka kikhop kha leh hawt kan lai. Lamdang. Tua ciang a leitung a Baptist Church, tua pen Yongnak Church, tua pai leuleu. Na si tua kan lai. A Full Gospel te bel gen bel lo maw. A na si pen. Tua hi ciang a hih thungetna i a manphatna. Thunget takte hih Lai Siangtho ah, Kha Siangtho a lian 1 a neu 8 ah, Kha Siangtho hong tung ding a, Kha Siangtho vangliatna na ngah ding uh hi. Tua ciang a hang takin a ngen ngam ding uh ci. Hih bangin ah tuni bang kei tak kong din ngam gega na pen. Tuzing khawng ngaihsun sun e. Hih taka Japan gam a mipil misiam teng a tung hi mawk a, amau teng mah kei bang gen peuhmah ding ka hia. Tua ciang ngaihsun tha lan. Leitung pilna siamna gen hi leng ka gen ding om hiau kei cin. Pasian thu gen ding ka hi teh. Thu ngen ngei. Kiam ngei. Tua ka kiam manin ah tua bang tengah hong ding ngam suak ing. Tua mah bangin ah Pasian thu i gen ngamna, Kawlgam bang pen tu masiah maw, tu bel hoih ta. Lau pipi a, Pasian a kibia. Ko bang pen kikhawm hi dan a om kei, bel hong gim, kongkhak gim le, kua i tam maw ci. Le ka dong tawh puanten tawh hong pai. Khana la kei va ci maw. Hausa zomah, hausa pan pai pai ci. Tua pen om den kei maw kai ve. Tua maw, pen mah, hi maw. Tua ciang a zui pak kei leng pen nu ne khawng na tung man sawn sawn ai ciang zui pak kei. Nei ta leng nei ta kei leng sumpi ham a ta bang lai a khat khel piak fo fo lam den kei. Tua pen a phadawm luai lai maw. I tanglai thu umte, thu um i pu i pate en le nakpi tak bawlsiatna thuak. Hih nungzui 11te ci ni, nungzui 11te bang pen bawlsiatna gen zong gen ngam huai kei. Khat via Hiroshima Museum ka paina uh a khawng ka muh tawh kibang liang sa. Tuate sang a nasia zo phial. Sathau hing, sathau so velvel sungah mok ci lai lo maw, kikang suk. A hingpi a singa tawh a tan ngetnget ci khawng. Tua ciangah a hing tangpi a vun hawk mawk e. Tuate pawlkhat pen savun a hing lai maw, a kihawk tung hing lai, tua zial khawm nisa pho a sih dong sih khawm. Tua khawng tawh i tuak teh Kawlgam ah pen na sawltakna pen a om lo zaw hi ci kai. Bu Mu Khup Cin Pau kan bei tu ni 7 kum a Singapore ah Haggai Institute seminar ka kaina. Aman bang ciang teh Kawlgam ah biakna suahtak lo, na om lo na ciang suakta sa lo le ding Singapore sang suakta sa ci sa ni. Korea nangawn e nitak nai 10 khit teh la sa ngam nawn lo mawk thunget ciang zong mawk a. Ama hun lian a bel hawt mahmah le. Japan tungta tua bang mah nai 10 khit teh kinak pau nawn lo hi ve ci. Tha ngah san kei na ei pen. Zan ta ci dan a zan lam te gen ding a phul san thei ci. Kinak pau nuam lo hi lo ci maw. Tua bang ta le, tung tak thu nge teitei tak ciang a. Maw, Kawlte bang i deih ta le, i deih ta kei le pai teitei. Khan vei, Zuven a kit siau si le kuat cina pai zel kai lo a. Sittawng pana cycle tuang in a motorcycle kileng sak dang nam 1500 bang ngen. Ta inn neng mahmah te nai muh te dan maw. Te na pai. Khat vei ka siamah nu, mah pen Zuven a om ai ciah tua pana a na pai. Tua mei thila ye kheng lai tua kituak mi bom le Kawlte ciang ai ni maw. Buai laitak ai ciah tua tenga amah pen mi bomte sa mawk ta zen um ci hiau. A sa upa teng tua inn na um ci amah pen ka ling ke ci. Nang kuate na hiam ci, kei tua bang tua bang ci, kei tua bang ci. Amah pen mi bomte Kawlte thah nadinga lengta na pia ci khawng na tuat maw. Ciang i gen kei hanga hausa zuma paipih. Tuate a man bek tua ti se in gen nawn kei na. Pasian in ka gen ding hong hi. Tua hi manin ni Kha Siangtho nasepna a thupi dan. Mate sungah note in zum kong mang kong na tun tak uh ciangin ah bang gen ding ka hiam cih lungnuam kei na, a hun hun in ah Kha Siangtho ngilh ding. Tua tawh kituak in ah ama kigin khawk kei ci zong thei khol a hun ciangin ah a mi tawh kizui in ah le ama hong pulakna tawh kizui in ah kong a thu kigengen thei. Gen tak ciangin ah bang ci a, i veng i pam kua bang that giat ta in, that giat ta nih a kizom a om ngemngam in ah i veng i pamte, mi bomte, Kawlte hau thei lua, lian thei lua i ciang zong a kiho ngei lo hi mai. Amau zong hopih lo, en zong hopih lo. Nisim a tua suk ta to kimu lian kei, kihopih thei lo, kihopih ngam lo. Tua pen Lai Siangtho tangtunna. Mihaute vantung gam tun ding pen cih pen mong lian dawn dah pen ni. Tua tawh kibang ciang khuata ah inn buk ciacia a neite kiang kilut thei dih mawk ahi ve a lamdanna. Kong hawh thei dih ve a ci. Ya ba de ci pian, Kawlte ya ba de tua mun ang khum peuh mai. Yang phan kong but saisai pian lai mawk ahi ve. tengah gen gen. Ci bangin ah lau phial ta leng, buaina om zel ta leh Kha Siangtho vangliatna tawh kigen ngam, kikuan ngam. Tua in ah thungetna om lo pawlpi pen power nei lo hi. Thungetna kisam mahmah na hi takah hi ciangin ah gen ni. Tua ciangin ah hih pawlpi masate in ah Pasian phatin bia uh hi. Nipi ni zingsang praise and worship i cih bek hi lo a maw, i omna khempeuh ah thong sung nangawn ah Pasian phat ding. Paul le Sila en lehang thong kia, let theih, ci theih, cin a, kihen zia zuak kei ta leh zan kim a Pasian min phat mawk. Mi ihmu ding, thong kiate phawng ding. Nai 10 khit kipau ngam lo hi lo maw, nai 10 le nai 2 khit teh pau ngam san, san ziahziah. Tua le zin ling ci lai mawk hi. Tua ciangin khau teng uh kito. Tua le kong cingpa, thawngmupa ci-in ah, thongutpa, tua zong khang lo in ah, tua le bang ci a, ai tak ciang mi khempeuh suak ta kei, a kikhih pek mah om lo, i peng pek mah suak ta mawk, kei ka kithah kei le, kei kithah le le ciang ci, kithah sawm a, namtha tawh kinit mai tak, Paul in ah, kithat kim ko teng kim takin ka om uh hi. Tua ciang mah awling detdet a, a zing khawng a mai puak a maw, ka ulianpi te dan a palik, galkap uh te dan a khau khau kei a, ci kei pen. Tote aw, gupna ka ngah nang un bang hih ding ka hong ci khiangkhiang. Amah tote ci lian ta. Topa Jesu na up leh nang le na innkuanpihte in gupna na ngah ding ci. Tua leh tua ni-in ah tua thawngmupa piangthak lian ci. Halleluiah. Amen. Thungetna a vangliatna, Pasian min phatna a vangliatna. Tedim labu ah Jesu min na zak ciang dawi mite tai uh ci. Jesu min pen a vangliatna, tua i phat tak ciangin ah nakpi takin ah gualzawhna kingah hi. Lungdamna thu tangko uh hi ci lai maw, kai lo maw, hih takah thupi penpen, pawlpi sep ding tavuan lian pen khat. Lungdamna tangko. Tua ciangin ah thuthukte hilh. Pasian biakinn sung amau inn ah tawlnga loin thu a gen uh hi. A lian 5 neu 42na tua. Tawlnga loin thu hilh in thu gen. Tawlnga lo ci zen. En thuhilhna, thungetna pen Lai Siangtho sungah tatsat loin thu na ngen a ci mai maw. Tuni takah zong pen tawlnga loin thu hilh in thu a gen uh hi. A lian 5 neu 42na ci tektek. Nak lo mahmah hi maw. Ka muhsa ka theihsa uh thute gen loin ka om thei kei ding uh hi ci lai. A lian 4 neu 20. Tua hi ciang Paul in ah gen kei leng ka sungah do kei khat om lo. Gen lo phamawh. Tuate bang ci lai a, kikhopna sung inn khat pan inn khat ah tangko hi. Inn khat pan inn khat. Inn khat bek ah bei lo. Tua in ah, tan lian ah, tu in ah inn khat pan inn khat ah hihna, inn 10 le inn 5 fellowship bawl theihna kinei ta. Sunday school mun ni a maw. Dena a bek piang pa thei lo in ah. Tua in ah, hih bangah i sep tak ciangin ah, ei vai, ei kui kuda, ei kisapna le ei sipuai ding a sem hi lo i man. Pasian na sem i man ah man pen hong makaih thangguan gualzawhna pia ding na hi. Mate lian 28. Marku lian 16 a neu 15. Sawltak lian 1 a neu 8 cih teng kong bulphuh pi na. Mi khempeuh tungah upna thu na tangko un. Mi khempeuh tungah i tangko zo kei zong ei kinaina ciatciat i kim i pam ah maw, i zawhzah ciat ah hi. Tua Tedim na bu thakah Pasian kihelna neu ci om lo. Pasian kihelna neu ci om lo. Tua hi na kihelna ciat Pasian na hong theihpih hong ompih peuh leh pen amah in hong kalsuanpih hong gualzawhpih hi ci tua. Hih sawltakte na tawlnga lo a maw, thuhilhna tungtawn na thailak ding gen nuam ing. Tua ciangah amaute in piakhia uh hi. Ya, a neu Amaute a neihsate uh zuak in ah mizawngte a hawmsak uh hi. Hih bang kipawl mawkmawk bek tham in ah a neihsate uh gawm in ah mizawngte hawmsak. Tua ahih man mite in ah nuamsa in, mite maipha ngah in ah, mite in Pasian min phat in ah, nisim in ah gupna ngah mi kibehlap hi. Tua ahih manin ah, hih dan a i sim a neu 47 a tawpna, Pasian in ah gupna ngah mite nisim in a kibehlapsak hi, cihna tawh kisai in a kibehlap theih nading in ah tua teng hih pawlpi masate tung panin ah ki-en thei. Thu ngen den ding. Ko pawlpi in ah mipi khat in ah thum vei ngen uh ei, 11 pan kipan in ah zawh ciangciang khat veivei kikhoppi sang sawt zaw thei. Lasa zel, thu ngen zel, tua ciang thungetna khawng domdom teng pia leng, thunget teng pia sermon khawng suak zel thei, ci pian khawng maw. Thang ngah gawp in ah nai 2 le lang khawng man thei. Nai 2 le lang hi leh Dallas pai hun ta, ci pian mission field pai hun ta. Thunget pen i hanciam ding, thungetna in ah Khristiante gal hiam letnet khat. Gal i kuan tak ciangin ah mai-ah sihtan pawlkhat om ngiat in ah, ti khan tak commando kici mawk ta zangin ah tuate pen bangbang hi leh a si ngam. Tuate a cih leh a nungah thawp ding cih hang zai. Tuate a nungah thauhpuh cih in ah thauvui thautang tuate na zui hi ve. Thungetna pen tua thauhpuhte ci. A sih leh a dang a laih ding, a gil a kial leh a pia ding, a dang a tak leh tui pia ding. Thungetna pen tua zah hi, a vangliatna. Zangkong om sungin ah MNTV panin ah Bin Laden, Bin Laden maw, American ten, American a thu sik tak ci mawk in ah tuate in a va thahna thum vei bang kizom a, luai luai. Sih le si ding, sih kei le amah that zo ding hi mawk. Na sia ci ve. Vanleng nih tawh kuan khia lian. Tua pen Naypyidaw pana bus le a dang lian tena, mi tawh nan ki ve. Tua tak pana amau pai, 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 pai. Tembaw tung pan tua Pakistan miudaw i khuanawl khat ah, ta inn that khat, that nih ahi bikbek pian. Tua tengah om khinkhian na hi ve, Bin Laden pen. 9/11, 2001, September ni 11 ni a suksiatna World Trade Center. Tua kipan pen a that zo na mu le dollar teng mah lah ciang kipe ni kici. Kuaman that zo, amau kumpite man that zo. Tua sungah na om takpi. Na ding zo zong puan kang tawh khamau saupi tawh ding zo leng. Hepek sa ka dan tu. Tua ciangah tun, tua pen zing tung, nai 2 khawng om teng bang that, numei hon khat bang om zia zuak kung e ngai kei, tua pen khau a khih mengmeng, tua ci koih. Pasal peuhmah that. Tua ciangah computer ban a disk e a bang e memory stick tawntawn teng check tua teng la. Khuavak bek kei ta, galkap ten phawk kha leh hong pai ding in a, hong man ding ci kei ta ciang. Zena, vek sawtna te tua a si ngeu ngau pa ci nei zong khen a. Tembaw tung tuk. Tembaw tung pana, i misi pa hi tak mai na maw ci ma. DNA sit ci. DNA sit leh, i ma ei ci, tua ciangah tuipi tungah vui. Tuipi tungah taisak. Tuate bang pen i Pa that ding a no teng kikup piak maw, ci ka ngaihsutna tampi tak mai le. Tuna eite na Khazih galkap hi ta ne. Khazih galkapte na galkap ding kuan uh. Galkap ding hi ve, nisimin maw. Kawlten buat taih puai a ci maw. Buat taih puai lut den hi ve. Zong dang pai thei lo, tai lanlan den. I mut cim le cim kei le, tho, hong cim tak tai, sem. Buat taih puai taktak. Tua taka, eite na nisima thungen a kalsuan ding pen thupi na. Tua kawmkawm in a, tawntungin taksa lun thu na ngen, lungsim a kingen thei. Travancore a ka om sung, tua dan lian. Leisung meileng, ci mai ni, tuate le kidelh dangdang den kei hi na. Khat veivei ging kei ta dam pai, hat zo nawn lo. What can I do for you? Ci maw. A bang mai ci zenzen kiang gim bek in ci na sang. Hu sang. Mau pen pitek nangawn tai khi, tai khi, hat thei lo pen. Tua hi na, zahtaka buat taih puai, hanciam taka hih laitakin a, eite thangguan ding, maw lamhilh ding, mangpi ding pen, thungetna Kha Siangtho tha hang ka hih manin a, thu nget ding, tua pen thupi mahmah hi. Topa phatna zong pen ka lungsim ah langsa yauyau ci. I hawhna ciahna, maw, i mut sung lo, ngal, tua pen Pasian min a kiphat thei, i kam pan phat ta kei leng, i lungsim pan phat thei. I mang nangawn a la kisa thei lo. Tua hi na, hih pen in a gualzawhna, Jesu min a zak ciang dawi mite tai. Lungnopna thu tangko hi. Hih tangkona ah mi khempeuh in a tun nasem bekbek a, nisima om, sangkah a om, i ciangin a pen lungdamna thu kitangko man lo kha ding hi ve. Ya, Timote sungah bel a hun om zongin, a om kei zongin Pasian thu hilh in. Lungdamna thu tangkona in Pasian thu hilhna. Tua hilhna le genna lam pian ci ni. Efesa sungah ci mahmah, pawlkhatte thuhilh sia, pawlkhatte pawlpi kem sia, pawlkhatte kamtuam gen theihna, kamtuam khiatna gen theihna ci khawng. Nasep a tuam a tuam hong piakna tawh kizui in a, i nisima buai mahmah den nasem man lote pen sep theihna nei. Thungetna, phatna sem thei lai mu, pai kawmkawm, sep kawmkawm hi thei lai zong. Sep tawi sep le tuang pai pen bang a timing hisak nong ding na, a bit ting man taka sa ding na, tua timing out level. Thut khawng out thei ding. Korea siamah luan ka cih khat uh. Nungak a sang ziuziu khat hi na. Tua pen ka tun ma deuh uh a, May kha khawng hi tua a khut na liam mawk ahi ve. Tun den kei na, a lawm numeite melmeksak leu na. Ko pen nidang a, Tedim a EBC a kithuahthuah kai ciang a, vei lua zong, en takah ngam lo zong, teldot ngam lo. Khut nei lai sam in a zang thei nawn lo mawk ai ciang. No se lian a vei lam bek khak ding kei. A seppih a boss te bangin pen vei luak, mu le uak hi tui luak ding. Aman pen tua khawng gengen zo lai, zo bilbel lai. In tu kha 12 ni-a operation bawl ding cin. Ai lama a hat thakuite pen hi lama tungsak ding cin a zat theih nang. Tuate hi a tawngte pen peh ding cin. Ci dan hi na. Tua bang pen ka ngaihsut ciang, amah pen nidang Pasian nasem lua. Sunday school siamah, motu siamah, numei lama hong kai lo lo kei na. Korea na tung nasep bekbek mawk ciang. Tua khawng la gen ngam lo. Ka lawmte khat in bel, tun bel Pasian nasep hat lo ding ta khawng ci ziahziah bilbel. Lawm gensak mahmah bilbel na. En pen gen ngam lo na, kuan a na pian. Tua le, ai na, khat vei diam kai lo ka. Nasem ding hi le, khut khat bek hi kem. Ta zen hi na. Ngai sai nang kam a ding, nang gol a ding bek. Na khut tawh khep mawk maw ci. Lungsim ah khansa peuhmah, ama boss te zah mai. Bangmah hi ta leh, nasepna, silbawlna, Pasian phawk gige a, thu ngen a kiat ding a, ama min phat ding a hi om ding. Tua pen thupi. hehpih mahmah ding hi. Bang tawh sem thei lai? I ngah, haksa pia i ngah, tai lanlan a i sepa i ngah, sum le pai tawh. Hih, dena i gen mah bana, Korea kuan khete kipia thei kihawm. I upna pan a sem kithei. I tutna mun pan, i zum sung pan, sek zong pan, lo zong pan, Pasian na a semsem kisuak thei. Gospel a kipaipai thei. Lawm lai tuiten ko a gospel lo belbel a cih dan. Gospel lo cih bang tua lo mi khempeuh a gospel paipai thei. Tua hi na, i tutna, i khawlna, i hawhna, i ciahna, i sepna, i bawlna khempeuh ah hih bangin ah Pasian na a kisem thei. Gupna thu kitangko thei hi. Huisate tek kawmah mitta letsong ci pen, mitta letsong a nial om ngei lo hi. Siam mahmah nuai maw. Mitta letsong ci. Tua gupna thu ki-enna, ki-an a laibu khawng pia ziau. Gupna thu pen mawtaw tuan kawma zong kigen thei. I hawhna i ciahna. Taxi tuan kawm, taxi tuan kawma zong a kigen thei. Taxi hawlte khat veivei. Ei mi khawng nai thei. Paletwa ka hi khawng ci thei. Mizote ka hi bang ci mai kei. Tua le ka yin hi. Tuamtuam, tuate Kawlte khat tawh kituak in ah, Chinte pen mun khempeuh ah Pasian bia in ah, laih liau ya ding ci. Taxi hawl bek nangawn hong tel lo ahi mawk ahi. Kumpite in hong laih liau pen, kumpite in hong zawk pen. Tua hi tai manin ah mahmah ta. Hun hoih ta hi. Sa sawng khat ah pitu khit yau hi ci. Khristian khit yau hi ci. Tua hi manin ah midang a khen tungtang zah hi nawn lo na. Hoih takin ah, sawt takin kigen thei ta hi manin, tua takah a kihel nuam mimal khat ciang pen thungetna tawh kihelna tuamtuam lo kihel thei hi, tuam gen nuam hi. Tua hi na, hih nungzuite, pawlpi masate kipumpiak ngiat in ah, amau mahmah kipumpiak tua bek tham in ah, a neihsate uh kawm in ah hawm hi zaw. Na pen i neih val om thei a maw. Sum khawng bel neih val ci om thei kei, na pen neih val ci om thei. Tua hi man tuate mizawngte pia leng nuam mah. Tuna gamdang khawng pan a hong ciah te, a puan lui te khawng hong pua, hong pua thei zel in ah, tuate khawng pen hawm leng nuam lo. Amau a lui pen, kangkhen ci dan le, mi a ding second hand, kei a ding number one, kei a ding second hand a thak set suak. Hoih lo lai le lai maw. Ei Kawlgam a made in Myanmar cihte khawng sang a gamdang a te pen hoih lo lai. Tua pen kum tampi tak zang lai uh ciang a, tua in ah thu gen ahi. Hih pen koi pan a na ngiat a lawm teng, tua teng piak hi, tuate koi am tua tak ah gupna thu gen hi te, na te pen amau phawk thei, hong bel thei, hong zuan thei. Tua ahih manin ah, tuni in ah hih pawlpi masate in ah sawltakte thuhilhnate, kilawmtatnate mang uh hi. Tua ciang ah, khomun bal nen in ah ne khawm uh, thu ngen khawm. Tua bang a amau neihsate gawm khawm in ah mizawngte hawm. Tua bang ziahziah takte mite in enjoy hi ci ve, mite in nuamsa peuh, den ai cih dan maw. Tua takte maipha mu. Maipha mu ahih manin ah Topa Jesu a neu lai in bang ci, a lungsim le a pumpi khang khawm ahih manin ah Pasian mai le mite mai maipha mu hi. Ci le ni. Mai Pasian maipha mu. Tua ahih manin ah thu um mite Pasian in ah nisimin kibehlapsak hi. Ei sep ding pen thu um mi a kibehlap ding. Ei thu um hi khit teh tua tawh lungkim lo a maw, midang khat zong a um hi ding. Thupi mahmah. Khristian khat si hi ci ve. Vantung kahto. Vantung ah kongcing om ci ve. Kongcing na om in ah, "He lawm, nang bawng maw?" ci he. "Lawm khat beng tonpih lo maw?" Tonpih keng. Tua leh na ciah kik photo ci. Lawm khat tong pia uh ci. Tua ahih manin ah i tawm pen khat tai tunpih. Tuna ei Miss hih tengah om 20 bang, 30 bang ding ci. Khat ah tonpih leng hih ta nawn lo hi ziau. I omna gamte pen thum tam et lo et tung. Korea tawh themkhat gemteh pak leuleu. Korea i zin nai vahna pen biakinn kimu den, biakinn bawngsan tuamtuam tawh, singlamteh tawh, zan vai le tang ziuzau, sang ziuzau, kang ziuzau, i lungnuam peuhmah hi mun khempeuh. A kinai mahmah thum bang om mai kei. Hanam a cihna bang mun thum a kizom diudeu lian a. Hih takah pen Kansai Airport pan a hai dong kai pen, Hiroshima khat maw ni, tua pen a si kia sang. Biakinn bang hoih zia. Tua lo, dena ka gen, Japan Baptist Union Sia Tuang Khup nasepna le dena pawlpi neu ni. Kikal ah mu lo zen hi veng aw. Na mu lo na om lo mawk hi maw. A mu lo kai kei le. Khua sungah zong en en ta le om kei lo. Biakinn pawngsa dan om kei. Aw pen zum hi ci. Biakinn lian tuattuat zum khawng nai zia. Company hi ci. Tua ahih manin ah hih tak pen gam mial taktak hi maw. Macedonia gam hi, Macedonia gal, a gal kai ta uh ci. Gal kai ta. Hihte in ah Macedonia in gal kai lam huh in a ciangsam uh hi maw, Japan ah visa ngah hong sak pen. Tua ahih manin ah i gam lam huhna panpihna haksat a om leh zong hih takah te i seppihte hih takah tonpih lengleng leng i omzia beng thei lo, Pasian min i phatzia beng thei beng lo. Tuna Sia Tuang Khup in ah khat in seiuensa, Khristian seiuensa cihna teng dan piakpiak a sawt lo a, tuiphum ding hi ci piak. Tua dan a tawmtawm a gei ding hi. Singgolpi phuk ciang gei gei hi maw. Damdam a gei gei a sawt teh tuk lai lai. Tua dan a hih zah, hih zawh zah ciat a tawmtawm a gei a cing ka ta hih nading pen thupi mahmah hi. Tua ding a Pasian in ah talent a tuamtuam pia, thugen siamna, lasak siamna, music siamna, thunget hatna, khamangthang veina, Pasian min phatzawhna, citna, tua teng piakna tungtawn in eite in ah tua i talent te pungsak a, khangsak a, pawlpi kibehlap a, nisim a gupna ngah mi kibehlap nading a sem zo bawl zo ciat ding Topa in thupha ciat ta hen. Amen.